Tripura hasteo Rwngswrwngnairok ni bakhaktei tabuk jotoni slai sungmung kotor hinke scholarship ni patimung notei salkisa sakang hinke fake income by scholarship nanani khatongnai rok notei CBI ni bisingtei cheri naijaknai hini sajakmani tamoni hinmake ajorao gobang kokno income certificate raida chayatei khe karimani hini sajaka hinke satai klaio ashokno fake income certificate hinke yachak fruo bahaike siring yasagai mankha tiprasa hamkrai bedek tabuk Rwngswrwngnairok rang manani jorao hinke cheri naijaknani nangkha real income certificate da yakeba fake income certificate da hinai sagrang chawori chawo thai sego hinai kok sijak mano hinkele kokthum pandaklai srai kubuita mo saklai rikha tiprasa hamkrai tangbedekni mantri bikas deporma fia Rwngswrwngnairok khalogai nasingi tonglai manokhi tangai budia angnani klai scholarship tamoni bagai Rwngswrwngnairok nangkok hinmake chugya nukhungo achaimani bagai abono wansuknani nango khoroksa tiprasa hamkrai tangbedekni mantri ingai baksaba nangmani jorao orangno nasingino buini thani solok ari najakrokbo tongkhna baksaba admission ongfinani bagai bo nasingai ma tongo bijab paithani rogobo chupoknani bagai wansuk laijak Rwngswrwngnairok aboni bagai no khadoi srang salo tiprasa hamkrai tangbedek buskango totra shirtung shotonei khorangti salaika Rwngswrwngnairok bufruo chiri scholarship no rijak sinai hinai